Tamale is a spoil. It's a breaking news. Today news is a Tamale breaking news. Oh. Tamale breaking news. Zuŋɔ lahabali ŋɔ nyɛla din timsi pam kaman ŋun yɛn karili ti ya ŋɔ kaman yɛn pun mi so m bi lahi boli yɛl shɛŋa din kpalim maa Professor Nje number one. Lahabali maa ni nyɛ shɛm m-bɔŋɔ. N daa pun yɛliya, ya bulu filim nyɛla din niŋ bayana ti Tamale ŋɔ, ka salinim bi yuli paagi ka tɛhila kamani din be kasɛtinim ni ka ti yuun la, aai, ti dundona puuni bulu filimnim la. Hey, some pain kill laugh. Biɛri shɛŋa di kuri lari. Sokam saɣi ti ni Tamale nyɛla tin shee musulinsi ni mali yaɣa pam ni dolodolo gba ha pumpɔŋɔ cheechi karima bi kpali mɛrimi. Di nim maa zaa ha so bi saɣi ti la bulu filim maa dama ti ni daa nyɛ bihi ka ti daa yi daa chaŋ ti yuli filim yɛra bɛ pa woo filim maa ka yuli ka bi pa Dagbanli filim ka yuli yi na ka bɛ ni hey kambɔnsili akɔra akɔra kofi oo kofi panyini panyini tinaasi di saha ni bibihi maa ban yi maa bi kuli ti gbihi 12 ŋmɛya eh ti ti ban daa nyɛ eh second to young boys maa eh ti ban daa nyɛ ti daa ti daa eh ti jɔrim daa na bi chɛ kɔbiri ŋɔ amaa ti gba daa so zuŋɔ din ŋɔ blue film news ka ti ku tiri maa di zuɣu kam ni tooi niŋ bɛ daa pa kasɛt maa kuli ʒim ti ku nyɛ so ku ʒɛni A bi mi binshɛɣu m-bala na ʒini dili, bɔ m-bala ŋɔ yaa ni di nyaɣisimi. N tɛha ti bɔri ni ti yi ŋɔ kpamba bi yina ti yiɣisi zani yɛlli ŋɔ maa zuɣu, dama zaɣ biɛɣu zaa bala. Yes, and a serious note, this is offense in Tamale country. Di ba ban ti ti du bɔbili ŋɔ na. Islamic is a religious plenty people and Christianity is a second majority religious plenty people. And ban ban boori kom maa collaboration or cutlass when they use the baby who use the baby cutlass to cut the animal head bi zaaha bi saɣali hali niri niri daa mali tim na daa maa ha ka yurila binyɛra maa ni kpɛbu a tima maa yɛn gbɛhiri bi to tɔhi ʒiɛni saha maa di saha ti daa nyɛla young boys di tuya ni Tamil ninkura kpamba afanima nyɛma ka politics n di nyɛli ti zaŋla binyɛra maa zaŋ bahi Ka ka a ti yuli, bɔ n-lee chɛ ka lala yɛlli maa ti pa nyɛri naba zaa na? M bɔri ni ti ka a ti yuli yɛtɔɣa maa kpɛŋ ŋɔ. Di bi yi shɛli pahi yaa, malaika lee ku lan yina ka o nyɔɣu nti to zukuɣirili ŋɔ ko o bia la paɣa maa. A ni nya o lan yɛr o ma ni ŋɔ, ka a yi a ku kpaŋ amaŋ n-nya dee take away bee dee drink mali ma na ka o yi o kuli chana o bi yɛn yurimi o yɛn damla o gbuna gbuna maa gbuna maa bi nyɛ nini ka takahi diri so ŋun gba mi kuli bi mi o zuɣu ni o naba polo ka o gba n ti zo paɣa kana ka o kana a mali foon ayi n ka o laɣim maa o Ti yiŋɔ bihi ŋɔ ti kuli nyɛla ban yɛli ni bɛ ku lahi puhi jiŋa ka yina ti kuli ʒiya ni ban yɛn actirila blue film din yɛn che ka nachimba ŋɔ n-che laɣ shɛŋa bɛ ni mali chani ti tiri ti mabihi ban yi di Nigeria polo kana ti kɔhiri li yiŋɔ maa ka di zuɣu che ka naŋgbankpiɛŋ nyɛla din lu ti bipuɣinsi ŋɔ mini ban kɔhiri yɔɣuni ŋɔ sunsuuni. Ka di ʒee pala Nigeria bihi ŋɔ ban bi n tooi n bahiri bɛ jɔrimi maa dina. To yɛlli ŋɔ nyɛla binshɛɣu din niŋ din mali dabiɛm pam dama ka tuuli m-bɔŋɔ. Daba ayi yi ŋɔ na ti daa lahi nya bipuɣimbila so gba ha beli ni kuli yina nti vo gbaŋ kpe o ni n-duɣi o viɛnyɛliŋga ka ti so daa paagi n-yɛra maa hali ni zuɣu bi na sabirila n yab maa laara dama o zuɣu paɣa maa n-daa niŋ binshɛŋa maa daa nyɛla something tin booni uncalled in the situational manner of the free kick. Dominshi o daa nyɛla ninvuɣu so ŋun daa kana n-ti taɣili o kpe nyaaŋa ka daa n-tɔrili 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 ka lunsi ŋmɛ tɔra n-niŋdi o maa ka o tɔra ka o tontonto nti che ka yihi upper top maa n-yɛrila yi baŋ li breast cancer o breast cancer n-yihi o breast cancer maa zaŋ pana n-che ka bɛ niŋ li automatic libation yi nyɛli bɛ o ka o niŋ laa. N to ka di zuɣu daa chɛ ka o biɛli daa bo gbaŋ kpe o ni n-daa yɛl o ni lala yɛlli ŋɔ maa nyɛla din yi kpe zuliya shɛli ni, di nyɛla din saɣindi zuliya maa yuli, di zuɣu o ku ʒiya yuun o, o ni ku niŋ li ka baali Facebook shɛm, o gba yɛn fi o mi ka baali Facebook maa din yɛn chɛ ka salo baŋya ni din dee niŋ ka nyɛ yi dɔɣi a bia. N ka Naawuni bi labina hankali shɛli din yɛn tooi zaŋ wumsi bia maa ka o ti yiɣisina niŋ anfaani ka niriba nya ka yɛli ni n faam bo. N to bandiri ŋɔ maa ŋɔ a bi bi mi, a mi o yi kpɛrilana maa ka o chaŋ ti doli ka lala yɛlli maa niŋ bee? Ihi, to ŋun ku je di tiŋgbani la bi yiŋnim maa m-bi wumsi bɛ bia ka daa gbaag o chɛ ka yɔriyɔri daa kpe o ni. Yɔriyɔri, yɔriyɔri to ŋɔ lala yɔriyɔri maa ŋɔ fiɛbu yɔriyɔri n-daa nyɛ li ka o daa niŋ li n-yɔr o viɛnyɛla ka ti daa niŋ n faam bo. Ka daa niŋ alihamdulillah hali ka afa kpamba daa nyɛla ban suhi aduwa ti nachimbili maa ka di zuɣu chɛ ka ti ni yɛli gomnanti ŋɔ ka o nyɛ luɣu shɛli polo zaŋ o baɣali bala national security dama ban nim maa ban yi bɛ nimaani a ni nyɛ ka discipline maa tooi chɛ ka indiscipline maa zo n kpɛ mɔɣu n tiɛha ti manim ŋɔ gba ku nyɛla ban kpɛ yɛltɔɣa shɛŋa na di maa bahi ni Aʒianim beni ka aʒianim be, di ba bani aʒia shɛba ban daa chaŋ ti nya koto ka yɛli ni bɛ nyɛla kaaba maa, bana. Paɣ shɛba gba ha ku beni n-nyɛla dabba yanima, ka o din ku nyɛla o yi daŋ ŋun dee ku yɛn niŋ kaya yi n-chaŋ tuma ni naagi, o bi yi n-chaŋ, o bi yi m-paai doo maa, to doo maa ŋun lee m-paagi o yili maa ni na ka bɛ ti aɣiti bulu filim maa duu ka lee bi ŋmaai li. Ka bi ŋmaai li. To di zooya pam. Di tuya ni ti yuun ti paɣa shɛba ti ni kpuɣiri maa ni. A lan kpuɣi a ku lan laɣi paɣa ka ŋun dii ku ŋmani oh Ben, I miss you, you don't want to eat me. Why? Are you, are you a sakoro or fried rice? Ka a bɔri ni doo eat a. To to daa eat so dadali ŋɔ na gbahi la, n ku eat o naagi ka amend o, n ŋma ŋmaagi o. N di viɛla, di ŋmani yi mini Naawuni. Ti ni chɛla yi mini Naawuni. Yi nya yi ni niŋ ti binshɛɣu maa, ti ku chɛ yi mini Naawuni dunia ŋɔ hali hali chiyaama dali bɛ ti niŋ yi hisaab, ti yɛn kpɛla alizanda ni na ka bɛ naan zaŋ yi chɛbita zaŋ sɔŋ na. Yi niŋ kabisa ti yɛn zaŋ yi litaafinima, yi bi niŋ tuuba hoo, yi bi niŋ tuuba, pahaya suɣilo, m bi bɔri ni ti a vooi maa ti zali luɣ shɛli polo ni ku tooi zani. Yi bi niŋ tuuba. Ni di tuya ni a ku ʒiya ka a bia ku yi nti gbubi foon na, ɛhɛ, ka a bi mi ŋun zi ti tooi ku chɛ ka o gbihi na ka a kpuɣi foon maa yina ti niŋ toli ni toli di mini a gba ku yɛli gba a naan bɔri maa zaa tomli biɛɣu ni n-salam to shɛli di tonto n-gili la ɛhɛ a yi ŋɔ A ba ti lahi mi ni a zaŋ foon kuna bini toli a ni deei, a ku deei. To zuɣu yɛn chɛla yɛtɔɣa ŋɔ maa zali kpɛ amaa eh ban ŋmahiri li hoo, ban dari goba hoo, you don't see me hoo, di bi nya ma. Eh m bala maa m bi dari gobili. Eh to yi niŋ ŋuna yini m-bɔri li amaa tini n-je li. Yi bɔri yɛn chɛmi ti kpa yi maŋmaŋ society m-be nimaani. Eh Naawuni ti yɛn chɛ ka kuɣu luna gba di ko n-kaaviya yi dɛde. Yi bɔrila zaɣ kpulli ka bɛ nya kuɣ kpulli. Yi bɔrila kuɣ shɛli din nyɛ zaɣ mɔɣumɔɣu ka bɛ nya li la n-zaŋ ti na. Ka di kana ti lu m-marigiya ka yi lɛbi di history extension bala nyɛ silimiinsi ni kanna tiŋa ti gba ni zaŋ ba kanna ti nyɛri biɛla biɛla ti ku chaŋ ti nya yɔɣu ti yɛn ŋmaami n-zaŋ li chaŋ ti zaŋ su ka yi ku beni maa n-ku niŋ li lala. Naawuni yi bi lɛbi ya kpariŋ jɛnsi yin bɔhi ya maa n-to di zuɣu ya yɛltɔɣa ŋɔ di nyaaŋa ka a di lan wum n damli dahin shɛli lan baya. To amaa amaa ni yɛli ŋɔ n ka nyini piri ni zuɣu yɛli ni a jɛma n ka yɛli ka yɛli ka dee ka ka yɛli ni a ni boli ma yoli Naawuni pa o nina yuuni m mina amaa yɛn boli ma yoli yɛn ku saɣi I want I no go collect my mama papa sigada we dey collect man bi collect ra I no go collect yɛli a boli yoli maa ka man yɛli ni n je yɛ ka yɛ ŋɔ n booni ma n je N ka shilli ka di kpe. Di zuɣu di ku nyɛ shɛli kam. God is tomorrow, naan ti biɛɣu.